Panutangan berita itu nerangake keutamaane nyempurnakake wudu. Utawi iki nerangake keutamaane nyempurnakake wudu. Wa sholati lan sholat ba'dahu ing dalem sawise wudu. Ba'dahu ing dalem sawise wudu. Akhbaro awe kabar sapa Imran Sultan Maula Utsmana kang dadi ya Allah budaya Utsman yang menjadi kaum Utsman. Inna Isa Imran iku ora ningali sapa Imran Utsman bin Affan yaitu Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ta'a mundut sapa Utsman, mengambil sapa Utsman binain kelawan wadah, binain kelawan wadah. Pak Prabowo mongko ngesoake sapa Utsman, menuangkan sapa Utsman ing ina, menuangkan ala kafaihi ing atase epek-epek lorone Utsman, dua telapak tangannya Utsman. Salah samirorim kelawan telu biro-biro ambalan, salah samirorim kelawan telu biro-biro ambalan. Pawasala mongko basuh, pawasala mongko basuh sapa Utsman huma ing kaffaihi, huma ing kaffaihi. Summa adkhala liman dingake sapa Utsman yaminahu ing tangan tengene Utsman fil ina'i ing dalem wadah, fil ina'i ing dalem wadah. Pamadhamado mongko ketemu sapa Utsman, berumur sapa Utsman. Bastam syakola misebani maring irung sapa Utsman, menghisap air dari hidung. Bastam syakola misebani maring irung sapa Umar. Umar wasala nuli basuh sapa Umar wajahahu ing wajahe Umar, salah ing Utsman. Umar wasala nuli basuh sapa Utsman wajahahu ing wajahe Utsman, salah sat kelawan ping telu. Jadi Sayyidina Utsman mempraktekkan wudu tidak pakai bicara, tapi dipraktekkan langsung, mulai dari awal membasuh kedua tangannya, kemudian berkumur, menghisap air ke hidung, membasuh wajah, wayadaihi lan ing tangan lurune Utsman ilal mirfaqaini tumeka ya Allah tumeka sikut loro sampai siku, ilal mirfaqaini tumeka sikut loro. Jadi sampai sikunya salah satu rorit kelawan telu biro-biro ambalan. Ini sampai kalau wudu yang benar kadang tidak sampai siku, nanti air sor-sor di sini. Nah ini gak sah, harus sampai apa ini siku. Maka kalau guru kami dulu mengajarkan harus siku sini gak kepres, namanya ditekuk. Saking hati-hatinya kenapa harus ditekuk? Karena di siku ini ada kerutan, kalau tidak terkena air nanti tidak sah. Sehingga kalau wudu tangan beliau ditekuk begini. Dan dulu kami kalau latihan wudu selesai ada materi langsung ke tempat wudu. Dulu praktek wudu pertama ada di Jomblang Surabaya. Tempat kami dulu setiap depan masjid, depan langgar itu ada kolam kuno peninggalan orang-orang zaman dulu. Itu tempat untuk wudu. Nah kita wudu dulu di kolam itu. Setelah itu praktek wudu di bawah air yang mengalir di masjid, kerannya dinyalakan. Bagaimana berwudu di tempat itu, bagaimana di keran. Nah, salah satunya yang jadi perhatian beliau adalah tangan, harus ditekuk, biar nanti terkena sampai ke kulitnya. Jangan sampai kayak kadang lihat wudu gini-gini tok. Nah, nggak nyampe sikunya, ini tidak sah ya.
Kalau wudunya tidak sah maka sholatnya juga tidak sah di mobil tulai mana pada kelas 12. Umma masahan musab sopo Usman biroksihi kelawan sirai Usman mengusap kepala, tidak dibasuh tapi usap itu berarti air tidak mengalir, ini namanya usap. Wa thumma ghasala nuli basuh sapa Usman rijlaihi ing sikil lorone Usman talasa milore kelawan telu pira-pira ambalan. Jadi diusap kepalanya 3 kali juga diusap, terus membasuh kedua kakinya 3 kali. Hilal ka'baini untuk memarik kolok loro dua mata kaki. Alias orang Jawa bilang kolok. Umakola nuli ngendika sapa Usman ing dawuh kola dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane mau iku tawal doa wudu sapa man. Barang siapa yang berwudu nahwa wudu'i kelawan sepadane wudu ingsun, katakan Nabi, siapa yang wudu seperti wuduku ini, hada yo iki wudu, Tuma sholat nuli sholat sopo man rakaataini kelawan rakaat, katakan Nabi, barang siapa yang berwudu seperti saya ini kemudian sholat 2 rakaat, la yuhadisu orang omong-omong sopo man fihima ing dalem rakaataini nafsahu ing awak dhewe man, alias dia dalam sholatnya itu tak omong-omongan itu khusyuk ngadep ning Gusti Allah dengan khusyuk, artinya gak ngelantur kemana-mana. Ghufira mongko den ngapura lalu kedue man apa ma perkara takut dama kamus dadi dingin apa ma dayane min dzambihi saking dosane man sahihun. Ada hadisun sahihun. Jadi kalau dia setelah wudu sholat 2 rakaat terus khusyuk atine gak gremeng, maka dosanya akan diampuni oleh Allah. Gitu. Nah, ma taqaddama min dzambi. Qala sapa Abu Walid, qala sapa Abdul Abd, hadatsani tanini ingsun sapa Abdul Walid hadatsana tanini ingsun sapa Ishaq bin Sa'id ibn Amr ibn Sa'id ibn As, hadatsani tanini ingsun sapa abi bapak ingsun an abihi saking bapak ingsun. Berarti selama dosa itu bukan dosa, kalau masih dosa kecil-kecil nanti bisa dilebur. Dosa yang mana? Dosa yang telah lampau 1 tahun penuh diampuni oleh Allah. Sing penting apa salate? Wudu, sing apik wudune sing qauluhu mana tadi? Malam yuta. Qauluhu malam yuta. Qala ngendika sapa Nawawi, Imam Nawawi, maknahu utawi maknane qaul malam yuta kabiratun iku anna dunuba sak temene pira-pira dosa kullaha yuskabiyane dunub iku tufaru tingapura apa dunub illal kabaira kejaba pira-pira dosa gede. Jadi kata Imam Nawawi maknanya ini adalah bahwa semua dosa-dosa kecil itu diampuni. Ya, yang tidak diampuni apa? Dosa besar. Fa innaha karana sak temene al-kabair, dosa-dosa besar iku innama ya Allah. Innama tukaffiru anil mestine lebur. Innama tukaffiru
anil mestine nglebur ing kabair apa at-taubah tobat wa rahmatulan kawelasane Allah. Dosa besar ini akan diampuni oleh Allah dengan dua hal, yaitu dengan cara bertaubat dan rahmat dari Allah. Alhamdulillah, mudah-mudahan jangan sampai melakukan dosa dan sampai dihindari dosa besar semuanya sekarang sudah merajalela. Fadlu bina'il masajidi utawi iki iku nerangake bangun pira-pira masjid. Aihada fadlu bina'il masajidi utawi iki iku nerangake keutamaane bangun pira-pira masjid, menjelaskan keutamaan membangun masjid. Qala ngendika sapa Utsman bin Affan, inda qaulin nasi dalam nalikane ya ing dalem nalikane ucapane menungso fi ing dalem Utsman hina bana ing dalem nalikane bangun sapa Utsman Masjid Rasuli ing Masjid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innakum sa'atun ila kabeh iku aksar luwih akeh ila kabeh iku aksar luwih akeh ila kabeh wa innakum wa inni lan sa'atune ingsun iku samitu krungu sapa ingsun annabiya ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo hale dawuh sapa Kanjeng Nabi, man bana masjidan ila akhirih, man utawi sapane wong iku bangun sapa man masjidan ing masjid. Kala dawuh sapa Bakir hasibtu nyono sapa ingsun ana ing satemene Utsman iku kala dawuh sapa Utsman, ya Allah ya betadi amrih itu mencari nuprit bihi kelawan binaul masjid wajib Allah ing ridhone Gusti Allah, wajib Allah ing ridhone Gusti Allah. Man bana masjidan, barang siapa yang mau membangun masjid, menurut Imam Bakir saya menyangka Utsman dawuh ya betadi bihi wajib Allah, tujuannya adalah mencari ridha Allah. Bangun masjid mencari ridha Allah, bana mongko bakal bangun sapa Allah lalu kronoman mislahu ing padane masjid fil jannati ing dalem swarga. Sahihun ai hadza hadisun sahihun. Ya, barang siapa yang membangun masjid karena Allah, maka Allah akan membangunkan masjid juga untuk dia kelak nanti di surga. Dibangunkan masjid seperti itu. Contoh seperti masjid ini. Ini kalau nggak salah yang menyumbang ini ada seseorang. Jadi dia masjid ini kalau nggak salah berapa miliar waktu itu. Dia jual tanahnya, dia jual asetnya, terus kemudian pengen bikin masjid di tepian. Nah ini masjidnya. Ini saya ingin Pak, nanti orangnya di akhirat dibangunkan masjid sama Allah di surga seperti ini gedenya. Nanti enak. Makanya kalau kamu nanti pengen bangun masjid gede bisa. Ya. Nanti di akhirat biar kamu bisa laya-laya santai-santai di masjid yang kamu bangun, karena Allah akan membangunkan masjid di surga seperti bangunan masjid di dunia. Yes. Masjid hebat kalau bisa man dan an Jabir bin Abdullah, saking Jabir bin Abdullah anna Rasulullah ada pembangunan masjid. Walaupun paling ya Allah paling sampai nyumbang ya paling botol siji batu bata satu. Ini paling harganya berapa ribu rupiah. Nanti Allah akan membangunkanmu rumah di surga. Mana tadi? Wa makna mifasi kitotin, utawi maknane mifasi kitotin, apa maknane iku mau dikuha panggonane kitot alladzi tadsamu kang dekem kang manggon apa ya Allah kitot fihi ing dalem maudhe fihi ing dalem maudhe wa tabyadu lan ngendhok apa
kita. Jadi yang namanya mifas itu adalah tempat tinggalnya burung tersebut, tempat dia tinggal dan tempat bertelur. Wal qitatu utawi kita iku qailun manuk fi hajmil hammami ing dalem madani bentuke manuk boro, ing dalem madani bentuke manuk boro. Bentuknya seperti burung dara. Mungkin apa ya yang burung dara? Wahwa utawi ya Allah, wahwa utawi dawuh, wahwa utawi dawuh mekfas iku al balawati ing atase banget-bangetake alias dawuh mekfas iki konten itu terus pokoknya bangun masjid bab cilik apa ya apa gitu loh maksudnya. Terus diperbolehkan kecil apapun akan dibalas oleh Allah dengan masjid di surga. Fadlu nadhar fatin wa kana sil masjid. Fadlu nadhar fatin utawi iki iku aihada fadlu nadhar fatin utawi iki iku nerangake bebersih, membersihkan. Wa kan sil masjid lan nyaponi masjid. Keutamaan membersihkan dan menyapu masjid. Keutamaan menyapu masjid. Supaya rohan dapat budal. Ada keutamaannya, ada hadisnya. An Abi Hurairah saking Abu Hurairah, anna rajulan sak temene wong lanang aswada kang ireng. Lah aja dilakon kamu betoleh padha ireng. Awi proaten utawa wong wadon sauda kang ireng. Jadi Abu Hurairah meriwayatkan seorang laki-laki hitam kalau enggak perempuan hitam. Iku kana ana sapa rajul atau imro'ah, oke salah satu itu. Intinya iki perawine iki lanang kowe biyen yo gitu aja. Iku yakumu nyaponi sapa ya Allah rajul nyaponi sapa rajul al masjidah masjid. Jadi ada seorang laki-laki ini punya kebiasaan menyapu masjid. Famata mongko mati sapa rajul. Ternyata laki-laki tukang sapu masjid ini meninggal dunia. Fasa'ala mongko takon sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anhu saking rajul. Kanjeng Nabi tanya, "Lek, wong sing biasa nyaponi masjid iki nandi?" Lah ono. Kira-kira pertanyaan itu. Faqalu mongko jawab sapa sahabat. Sahabat jawab, mati sapa rajul. Loh, ngapunten Kanjeng Nabi, tukang nyapu masjid yang biasanya nyapu sudah meninggal. Kaget Kanjeng Nabi, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, afala kuntum. Apa to ora ana sapa sira kabeh iku adan tumu meruhake sapa sira kabeh ni ing ingsun bihi kelawan ya Allah bihi kelawan mautir rajul tadi. Lha sampe kok gak ngomong piye? Kira-kira kan Nabi marah. Lho, sampe iki piye kok gak kandhani rajul iku meninggal? Gitu. Afala kuntum adzantum bihi. Sampe kok gak kasih tahu saya kalau orang ini meninggal. Dulu nih, akhirnya kan Nabi dulu nih merohono sapa sira kabeh ni ingsun ala qabri ing atase kuburane rajul. Aqala utawa dawuh sapa Abu Hurairah qabriha ing kuburane imro'ah. Karena ini redaksi masih bingung laki-laki dan perempuan sehingga disebutkan dua. Coba Kanjeng Nabi, coba tunjukkan di mana kuburannya. Fa'ata mongko nekani sapa Kanjeng Nabi, mendatangi sapa Kanjeng Nabi qabrahu ing kuburane rajul. Fasolah mongko salat sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase rajul. Jadi Kanjeng Nabi ini mengetahui ini meninggal, kaget Kanjeng Nabi, terus datang ke kuburannya, kemudian sholat di sana. Boleh nggak sholat
ketika jenazah sudah dikuburkan boleh. Sampai ketika kok ketinggalan sholat ini masjid dikuburkan, selama diperkirakan jenazah belum baru, maka satunya kalau sholat semisal sampai di kuburan, kan biasanya pakai sandal, itu sandalnya kemungkinan kena najis, maka sandalnya dilepas, tidak nyangkut cantolannya itu, terus diinjek. Nah, diinjek itu tali ikam itu injek aja itu buat lapisan bawahnya. Tapi kalau kamu pakai sandal, terus sandalmu masih ada najisnya, maka kamu dianggap orang yang membawa najis. Tapi kalau sandal kamu lepas, terus kemudian kakimu kamu taruh di atas tali sandalmu, tidak posisi kamu pakai, kamu selopkan, itu posisinya bukan lagi membawa sandal, yang kemungkinan ada najisnya. Boleh sholat di kuburan, boleh sholat jenazah di makam. Kanjeng Nabi itu. Maka sampai kan pernah dengar ceritanya siapa itu? Mbah Soleh siapa? Khodimnya siapa? Kanjeng Sunan